Khulumkha joto ani video nai tongnai Tiprasa rokno lamsogo ani YouTube channel o. So hinkhe tini chwng salainai ba ang sanai tini ang twmano twiwi sawani thang tong hwnmale phainai bwskang, 2026 ADC chongmari ganai tongha. Tabuk chini borok, chini Tiprasa rok ba oino political leader rok, bisas khaiwi chini Tiprasa rokno tabuk kobor waijawi tongbai bai se. Twma khe kobor wng tongbai chini Tiprasa rok political ba politics o habwi. Naidi joto jani jani bodol kwtal kwtal khulogwi ba tikhlai tongo tabuk. Nirok joto nukha chini Tiprasa public rok bo, chini Tiprasa lukurok bo, joto se jani jani tabuk bodol kisisa nini 12 jona de, 13 jona de, ba 15 jona de, na 50, 100, 150, 1500 bo hai khe borok tikhlai laiwi, kwtal kwtal jani jan Tiprasano mwthangnai hin, Tiprasani bumung nawi, Tiprasani bumung phalwi, omo hai khe tabuk borok political ba politics thwngnani chaitok tongo chini Tiprasa rok. Jonojati Morcha rokni Jonojati leader BJP rokni imang hai 2026 o ADC o BJP prosason wngnai. Tai jokhono BJP prosason wngnai, aphuru deba chwng 125th amendment ba manno, 50 ta seat himani abo deba wngno, 44 ta elected wngwi soita nominated, o nominated bisingo tinta bwrwi rokni, tinta chwla rokni, aphuru deba wngno, direct funding system himani, ADC o police recruitment himani, jehetu tabuk 2021 o tabukni ADC prosason choli tongmani, 5 bosor kana naithaka tai 8-9 mas kanai, jehetu tabukbo parliament ni simi, Delhi ni simi kuno green signal sokpaiya ba, abo ba 2026 o BJP thangka kai rinai hinwi naisik tongkha tamo chwng saiya, abo bagwino chini asa tongo, ichha tongo, chwng prosason o thangka kai taibo development khainani. Oro Motha NLFT ni, Motha NLFT ni kaisa malaimung panda. Chini main uddesho tamo? Chini naharmung tamo? Chini naharmung Tiprasa thansa mangnai. Hwnkhe se Tripura rajyo o nini manthai nwng mannai. Nwng saising nini performance bagwi nai chini khogwi. Nwng ayang ayang thangwi tongwi nini Tiprasani manthai manya. Borok jotoni khuk kengjak, borokni je malaima panda ba, borokni je rally ba, borokni je meeting ba, je kunu je jaga borok boktita ma rwo, borok speech ma rwo, aro jaga no borok Tiprasano mwthangani bagwi joto thansa wng phaibaidi, omo hai kok sao. Yang le borokni alka ba oino ba borokni chikon sasa party jani jani. Bahai khe seat mano, bahai khe chance mano, bahai khe MDC chance mano, bahai khe EM wngani bagwi chance mano, bahai khe CEM wngani bagwi chance mano. Omono naiwi si jani jan bodol kisisa khak laiwi jani jan political hapharo tabuk hai tongbai. Jotto kobor wngjak hai si. Kebo kobor wngjakya kwrwi hai si. Nainai chini Tiprasa public chwng hai, ang hai gorib ba ang hai public wng tongnai rok, norok bo joto social media naiwi ba news media rok naiwi joto no nugwi tongbai khna. Tabuk aswk khe kobor wng tongbai kha, omono sai lab kwrwi kha. Chini Tiprasani bumungno phalwi, thansa wng phaidi hin bumungno phalwi, hwnkhe swba bo chini Tiprasano ba mwthang ma sinai, bophoro ba mwthangjak sinai, bophoro ba je manmani ba mawani sokmani tongmani ma bai sinai. Omo hai khe to chini Tiprasa rok to mwthangjak glak ble, nwngbo Tiprasa no mwthangnani phaidi, nwngbo Tiprasa no mwthangnani bagwi phaidi, nwngbo chini thansa o phaidi, nwngbo chini loge phaidi, o phona, o bodol songle Tiprasa no mwthang maya, o bodol songle Tiprasa no mwthang maya, o khoroksa MLA, MDC, EM, montri, omo borok le mwthang maya, norokno thokai ba norokno thwngmani bagwi borok tabuk joto kisu wng pai bile ha. Tabuk kwtal leader ongkhanai rok omo hai kok sao. Haini bagwi chini public lukurokno ang koinai tabuk swk jora chini Tiprasa leader hin kebo achaiya kho. Kebo achaiya kho, swba bo mwthang ma sinai, swba mwthang maya. Omo chwng Tiprasa public chwng hai gorib, kangal, tini tango, tini chao, khana tango, khana chao. Omo hai wngnai borok rok tei yokma maya hai se. Tei borokni suk santi kwrwi kha, borok thwiwi bo suk santi malangya. Omo hai khe situation sokpai tongha tabuk. Tamani hwnmale nini bodol kainwi kaitham tabuk karwi tongbai. Norok nukha na omo NLFT bo hi, ATTF bo hi, joto jani jani malaima panda bo rally khlailai tongo. Swba bo NLFT kuphur wngkha, swba NLFT kosom wngkha, swba mayung kuphur, swba mayung kosom. Joto omo hai khe kari laijak jani jani. Hwnkhe bahai khe wngnai ba, omo hai khe. Borok bai borok je selai twi choba khlai phainai rok, borok accord sign khlai rwo Tripura government ba central government bai. Borokni je latham patham ba borokni je mal mata tongmani, omorokno joma rwui borok surrender rwlaio, and borok accord rwlaio. Bwswk jani crore bai borok paijak. Tobono o je borokno paijakmani ba borokno rang rwnai hinwi gosijagwi borokno surrender rwjakmani ba borokni swlai patham ba borokni je manwi khwnwi najakmani, omorokni mungsa value kwrwi kha, borokno mungsa value rwjakliya, borokno bophuru jani accord rwjakno, twmangjakno bono tabuk jora siya. Hai khe si borok tabuk chini Tiprasano mwthangnai hinwi borok khorang tisawi rally khlai lai tong, malaima panda khlai lai tong, ATTF malaima panda phu, twma phu kwbangma sogwi kok sai tong bai si. Omo joto kisu batpar ba thokai ani uansukmung mote hinkhe. Borokni je agreement khailaimani ba borokni accord no si borok surrender rwmano si borok thik khaiwi se borok namaya, borokno ros rojaya hinkhe bahai khe Tiprasano mwthangnani bagwi borok khorang tisa khna. Haini bagwino chini Tiprasa public, ang hai gorib, chwng sadharon borok, chwng hai ma uansuknai phainai bwskang bosoro ADC chongmari wngnai ni, nini o chongmari o kwbangma borokni nogo kasawi ba khulumwi nono vote sannai, twma khainai, ano loge rwdi, hai rwdi, ang nono omo hai rwnai, omo hai soknai, kwbangma borok nono phaiwi kok sanai. Phiya nwng bektigoto ba nini Tiprasa rokno mwthangjaknai, nini Tiprasa rokno manthai sokthai, ba nini APL card tabuk wng tongmano nono BPL card rwna hinpha sanai. Omo hai rok kwbangma kok sil sawi ba kok tisawi borok kok twiwi diary kaisa twiwi borok nini thani vote sanwi nai hai se. So chwng omono joto no bisas khaijaknai wngya, jara kaham, jara chini Tiprasa ni bai khorang tisa manai, chwng bo haino naiwi loge ma rwnai. Omo hai khe tini miya khi hojaknai rok surrender rwma bai tabuk borok vote bank ba vote bachawani bagwi ba borok MDC seat ba EM seat ba CEM seat borok bachawi contest khaiwani bagwi borok omo hai khe bodol bodol kwtal khulok lai ba kari lai tongma rokno chwng bisas khlaijaknai wngya. Haini bagwi ang jotto chini Tiprasa luku public, gorib, kangal ba sadharon borok rokno koiwani muchungo hai se. Naidi, nirok bo jotto siwo hai se, bodol kwtal kwtal kari laio, ADC chongmari gana mani bagwi. Aro jaga twmangnai borok bodol kwtal kwtal kari la hinkhe borokni khud nijeni backbone ba borokni yarwng swnamani bagwi se borok omo hai khe bodol kwtal khulok lai. Nirok jotto luku tei chini Tiprasa public rok le side sibai sibai abono le ang sagra maliya, but je ani bwkha uansukmani le omo hai bodol kwtal khulok ba bodol kwtal tikhlainai rok le omo haini ale kha kao hai se je ani bwkha uansukmani ta. Khe ang uansugo nirokni bwkhao bo omo haino kha kanai hin, tamani hwnmale borokni faidano naiwani ba borokni je thangwi chai thangmani bagwino siming naiwi chini Tiprasani bumung nawi chini Tiprasani bumung phalwi borok omo hai khe bodol kwtal karimani. Tabuk joto leader, nini kwtal leader, agini leader, MLA, montri, EM, minister tongnai rok joto chwng hai public, chwng hai sadharon borok rokno loge mabani bagwi nono dugan pat malai bo jekunu kaisa charwnai, khaninai, twma khainai, omo hai khe wngnai hai se. Boni swkango je borok pass wngbai ba tabuk phainai bwskang ni bagwi je fight khai tongnai, je bodol kwtal tikhlai hapharo hai tongnai borok, borok hamnai kho tabuk. Je somoi borok chai thangnai, ham thangnai, lok thangnai, kaham wng thangnai, aphuru hwnkhe chwng hai borok public, chwng hai gorib bwsa, chwng hai kangal, chwng hai sadharon borokno samung nangjak wngnai hai se. And same to same agini je kuchuk kotor kolok, nini kaham wng thangnai, yarwng kaham kwswk thangnai, nini bwlai rotomma hai khe rotomwi chabaiya nungbaiya wng painai rok chwngno tabuk nai de nai naiya. Phiya haini hai o borok rokbo somoi sok phaikha chwngno teisa samung nangjagani bagwi. Tabuk samung nangnai borok chwngno, hajaknai borok chwngno jotto sining sinai tabuk khe, "O phona de, o kaham de, hai de, sok de," omo jotto kwbang kok sanai do. Tabuk chini Tiprasa public, chini lukurok tei ang hai gorib, kangal, sadharon borok rok nirok uansuk di, nirok nai nai di. Jotto chini Tiprasa leader wngwi tongnai ba tabuk himwi tongnai, borok sanai chini Tiprasano mwthangnai, chini party o se phaidi, chwng chini bodol o se phaidi, chini omo omo hai o se phaidi. Jotto borok sanai hai se. Phiya borokni kok jottonino kaisano Tiprasano mwthangnai, Tiprasani manthai sokthai ma rinai, Tiprasani je nangmani ba odhikar, omono ronai hin joto se kok tisao omono. Phiya je borokni je jaga sokha hinkhe assembly o kok sathai borok khe saliya. And nini chief minister bai kok sathai borok khe saliya. And nini home minister ni thani malai borok khe omo hai kok rokno tisai saya hai se. Nini BJP bo sao, he, Janajati Morcha mwthangnai, hai soknai, twma khainai, ronai, soknai, chwng simi no mwthang manai chini Tiprasa rokno, tei kebo mwthang maya borok bo sao. Tipra Motha bo sao, Tipra Motha simi se chini Tiprasa ni bagwi khorang tisamao, kok samao. Chwng simi se chini Tiprasa rokno yokma ma rwnai, chwng simi se chini Tiprasa rokno yokma ma rwmanai, chwng simi se chini Tiprasa rokni bagwi hamkhrai rwmanai. Joto CPIM bo sao, Congress bo sao, same joto sao. Same joto sao hai se. And tabuk kwtal bodol ba kwtal party ba kwtal songothon khawi tongnai. O phorna, o party, o bodol rokbo tabuk bo hai kheno sawi tongo hai se. And tabok jara ADC no chalogwi tongnai, ADC government wngwi tongnai, ADC no rule khai tongnai, Tipra Motha Party. Tipra Motha Party ni no kwtal kwtal bodol ba kwtal kwtal chikon chikon party ongkharwi tongbai laha. Bahai khe omale o Tipra Motha ni borok ba Tipra Motha no support khainai ba bubagra no hajaknai rok no kwtal kwtal khai tongbai laha. Twmani bagwi seat naimani bagwi. And BJP to sawi no tongo borok. Chwng si 2026 o chwng si ADC sorkar ba ADC government achoknai. Hinkhe Tipra Motha ni khe tabuk si kwtal kwtal bodol ba kwtal kwtal party khuloklai tongkho, salai tongkho, phiya ADC no taisa chini Tiprasa ni yago khe de narwk mano narwk maya bono borok nailaiya hai se. Twmani bagwi ang omo kokno ma sao mane, naidi nwng omo hai bodol kwtal kwtal ba khulok laiwi omo hai khe nirok jani jani seat ni bagwi ba nirokni phaida nirokni yarwng rak rwmani bagwi naila hinkhe to kwrwi kha hai se. Kwrwi kha. Age CPIM song bahai khe state government, nini ADC government chalok. Bo hai kheno tabuk BJP sorkar bo chalok boni thangwi tongo. And twmani bagwi thuwi tongbai samaya ang, BJP government bai alliance wngwi ba borok bai accord wngwi twmani bagwi tabuk swk jora chini Tiprasa leader rok twmani bagwi thuwi tongbai bono ang samaya hai se. Siwi tongo borok, omo hai wngnai, hai songnai, hai songnai, hai songnai. And phiya borok ticket ba borokni je MDC seat, omo hai rok maboni bagwino borok thuwi tongbai khna hai ang uansugo hai se. Jara omo hai maboni bagwi, jara ticket maboni bagwi ba kwbang kuk fight khai phunukha, kwbang kuk khorang tisai phunukha. Joto omo hai situation o tabuk sokjak hai se chini Tiprasa leader rok. Omo khe de, omo hai khe wng tongnai rok de chini Tiprasa no mwthang manai? Ano uansukya mwthang manai hin. Ano uansukya. So hinkhe tini ni video oro no paisinai, chwng next episode ba next video chwng malai kok salai phinai. Tini ni bagwi aswkno.